Agostino Valdés presenta Traditziones e Cantadas, revista campidanese di Ubaldo Santoro. È tutto alto, è tutto sollevato. Lascia così. Bene, buonasera a totus, buonasera de parte mia Agostino Valdés e buonasera de Radio Sant'Elena in 103.8 de sa modulazione frequenza. Unu buonasera de is collegas mius presentes innoi in sa radiu, a cumentzai de Veronica Pisanu. Buonasera a tutti. Maurizio Castaldi. Buonasera a tutti. E poi saludaus is collegas mius Eraldo Deiana, Antoni Corrias, Antonello Milia, saludaus Ignazino Marcia, Renzo Serra, Giorgio Milia, Danilu Olla, naturalmenti poi saludaus, deu mi parit chi non ndi biu atrus, ah, Avendrace Milia, mi fait prexeri a nc'essiri, donaiddi una cadira ca si setzit, unu saludu a totus indistintamenti senza ndi bogai mancunu, speru chi apais passau bonas festas, naturalmenti seus ripigliendi o torrendi a pigai is trasmissionis de Traditzionis e Cantadas innoi a Radio Sant'Elena, dopu totu custas festas chi seus andaus in vacantzas, immoi torraus e torraus dogna merculis a is seti e mesu, mentri inveci cun su lisciu su sabudu a is tres. Che bellu. Nau custu non mi dilungu oltre, poita notesta nc'est de cantai, nc'est Veronica Pisanu chi si Sì. Buonasera a tutti, sì, devo ah. cantare una canzone allegra, una canzone di festa che esorcizza in un solo momento eh, tutte le negatività che potrebbero accadere. Eh, morta sa mala sorti, morte, morta la mala sorte. Oh, custu est de specificai po chini non cumprendit su sardu. Morta sa mala sorti, una canzone cumposta de Maurizio Castaldi, cantada cantada de Veronica Pisanu. Naturalmenti, cumenti at nau issa, est po esorcizai, e spereus chi siat diaici, nci bogai totus is malis chi funt in custa terra e chi sa genti bivat in paxi cumenti iat essi giustu de bivi. Oh, bollu ringratziai naturalmenti is pilastrus de custa radiu, Don Alfredo Fadda, su parrocu, su viceparrocu Don Davide, bollu Ringratziai Damianu Vacca po sa bella collaboratzioni chi si 'onat sua. Bollu saludai a Paulu Paulis, unu caru amigu diretori de custa radiu chi purtroppu mancat po motivus de saludi. Fatzu s'augurius a sa signora Paulis sperendi de dda tenni in domu cantu su prus prestu possibili. Unu saludu inveci bandat a Manuele, DJ Manuele, po sa bella prestatzioni sua chi si 'onat dònnia mèrculis e dònnia sàbudu. Su doxi, chi no isbàgliu, su doxi, Emanuele ddu podeis agatai in su cìrculu CR, CRC, CRC, via San Giovanni, insomma, a Cuartu Sant'Elena, si 'oleis passai una bella serada cun pagu dinai, eccu, in Santuanni, in custu. A che ora? Dalle otto, no? De is, de is ottu, eccu, ci passais una bellissima serada. Deu si lassu a sa bella boxi de Veronica Pisanu, sa chitarra, Maurizio Castaldi, ddu fatzu augurius poita portat una chitarra chi ddu seu invidiendi. A Maurizio, anzi, deu emu emu a proporri una cosa, Maurizio, andais a cantai a Sardegna Uno, a La Gradinata Sportiva, ma a Videolina si podeus biri cantendi ingunis a Veronica Pisanu e a Maurizio Castaldi, poita poi de Castaldis a Videolina nd'emus a biri duus. Oh. Cussu no s'invitant, funt tropus. Va bè, feus feus in modu de s'invitai, as a benni a biri ca arribbaus inguni puru. No, bisogna vedere anche la Rai in programma, presto. Veronica Pisanu. Grazie. Morta sa mala sorti. Morta sa mala sorti. Bona cantada e bona ascurtu a totus. soli artziendi, su celu est callenti, su bentu est limpiendi, su mari est calmu, su soli s'iscollit. E unu sonu de atesu, una cantzoni antiga, unu contu, unu ballu, una tassa de binu in tundu tundu a su fogu. In custa dì de festa deu mi bollu scaresci sa vida de ogna dì su traballu e sa tribulia po su pani. Deu mi bollu frimai, oi deu non bollu pensai, is campanas sonant forti, forti sempri prus forti, morta sa mala sorti, morta sa mala sorti, morta sa mala sorti. Morta prus de sa morti, cantu custa cantzoni, cantat su caboni, su proceddu est coendi, is pipius funt gioghendi, setzius in sa campagna, bellu fragu de montagna. Ita bella giornada in custa dì de festa, una canzone antica sinzat sa nottesta, cantamus in coro balleritus de s'oro. Ita bella giornada, su soli artziendi, su celu est callenti, su bentu est limpiendi, su mari est calmu, su soli s'iscollit. E acabendi sa dì, ma sa paxi cun nosu e allirghia, e su soli calendi si castiat de atesu arriendi. Deu mi bollu frimai, oi deu non bollu pensai, is campanas sonant forti, forti sempri prus forti, morta sa mala sorti, morta sa mala sorti, morta sa mala sorti. Grazie, buona serata, buon Grazie. proseguimento con i cantadores di Radio Sant'Elena. Grazie Eh, Agostino. brava Veronica, eh, brava Veronica, Grazie. torna avanti, torna avanti.